Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, añí uggúa bicí dhoóñr ekká dá mani hotá loiyóre mani onorár hañsé añí ekká dá giya goijjí. Somosya, añáttu ekká dá mani ki buli hoilé, añár uggúa báibo Bormáttu faraiyé Busidongot. Toi añár femili ikká mazé accíl de program sózon. Sózonottú tinzon baccá lot faiyí, baforiyó lot faiyí, bouwáre lot fa no za. Toi bouwá lot fa no za de zagar mazé bouwáttu asé de ehón tinnúa baccá átor mazé. Baáse thani loi aiccé Sekor Gurattú, maiyafuawáye kemor nam ogaira no zane, maiyafuawáre ehón bibinno dóronor zaga beggúlla tuacair no fair. Añára, onorá Allar waste gurufór mazé cíyar gorí goríyore onorá zodi añáre zodi bóinnoré zodi tuai di faijjó de óite gile, onoráttu bicí dhoóñr meherbani ekká dá goijjó fán óibo Allar waste. Te onorá añár e hotáganoré cíyar goríba buli bicí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.